يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن. ХӀинцачул ши кӀира хьалха шуна дӀахаийтина дара. Тахана шу шеран юккъехь экзамен хир ю. Вай дешар шу юккъе даьлла, цундела хӀинца хӀокху эха шарахь шуна дуьхьа хӀун хиъна, аш хӀун Ӏамийна, шу тӀаьхьадисниг хӀун ду, шуна дика хууш дерг хӀун ду, хьажа тахана экзамен ю вай. ТӀаккха тхо чух дегайовхо а ду, тхо тешна а ду, аш цунна дика кийчам бина хир бу аьлла а, аш и гӀуллакх ледара дитина хир дац аьлла. والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ويمنعون الماعون. والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات. Хьан чохь волчу хенахь, хьан дешдерг хьан дийцина суна, хьан мукъачу хенахь, хӀун до ахь, ара волу хьо чохь урокаш йо ахь? ХӀинца ламийниг доьгӀна, хӀинца ладогӀийша сан массара. Масса шо ду хьан? 8. 8. Нохчийн маттахь мел ду? 8. 8 шо ду. ХӀокхо 8 шо долчу хӀокху йоӀанна нохчийн матта вуно хаза буьйцу хӀокхо, дика буьйцу хӀокхо. Цул совнах гӀазкхаш, и акцент олий, иза а яц хӀокхуьнан дуй. Францин мотт пхиъ даьккхина хӀокхо. Нохчийн мотт-м пхиъ ду кхунна. ГӀазкхийн мотт буьйцу хӀокхо вуно дика, 8 шой бен дац хӀокхуьнан, пхиъ ду хӀокхуьнан. ТӀаккха дуй хьуна Къуръан дешарна пхиъ ду хӀокхуьнан. Дагахь Ӏамо, ша мел Ӏамийнаш, иштта дуй дагахь хаьа хӀокху йоӀанна дуй. ХӀара дуй хьуна тетрадь, хӀара тептар, вуно дика лелийна цо, пхиъна дуй. МашаАллахӀ, 8 шой бен дац хӀокхуьнан. Дала дукха яхйойла хьо, Дала сов йоккхийла хьо, дика хӀума дан. Дика ду, йола. والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана 18-чу февраль беттахь, Ассоциаци Даймехкан кхерч хьуьжарехь, эха шара экзамен яра. Шоьта дийнахь вай божаберашкара экзамен хьаийцара, тахана зудаберашкара экзамен хьаоьцуш дара вай. Бакъдолуш, зудабераша тахана шайн дика хаарш гайта, къаьсттина уьш, церан тетрадьш, уьш цӀена хилар тӀехь а, церан йоза хаза хилар тӀехь а, царна нохчийн мотт дика хаар тӀехь а, чӀогӀа цара дика шайн хаарш гайта цара. ХӀинца шолгӀа йолуш йолу экзамен, иза аьхка июнь баттахь хир ю. Цигахь кхин алсамо хеттарш а хир ду. ТӀаккха баркалла ала лаьара суна, къаьсттина оцу зудабераш Ӏамош болчу зударшна. Зудаберашна Ӏамош вай зударий бу, божабераш Ӏамош божарий бу. АлхьамдулиллахӀ, тахана уггар дикаш еш метте кхача нисделла аса, и хӀун меттиг ю аьлча, Къуръан дӀахьоьхуш, Къуръан Ӏамош йолу меттиг ю иза. Вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Уггар шуна юкъахь гӀолехь верг тоьлуш верг, Къуръан Ӏамош верг, дӀахьоьхуш верг ву аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана Даймехкан кхаьчачу ассоциацин хьуьжарехь берашкара экзамен схьаоьцуш гулделла дара вай. Сазбук шахьарахь Даймехкан кхаьчачу ассоциацехь тахана берашна Къуръанаш экзамен хьаэцаш тахана де дара, цига кхайкхина вай дара, инарла ассамблея юкъара декъашхо со хила терра. АлхьамдулиллахӀ, бераш дика кхиамаш бу, дика Къуръан Ӏама а дина, тӀаккха хӀокхарна дӀахьехна болу хьехархоша буса вежарий а бу, буса вежарий а бу, царна массарна а Дела реза хила ала дара суна. ТӀаккха бераша дика кхиамаш бу, тӀаккха тхуна моьттучул а, тхуна хетачул а дика алсам къахьоьгуш карий, тхуна дика кхиамаш болуш а карий. ТӀаккха вай кху экзаменехь тидам бинарг хӀун дара аьлча, ас тидам бинарг нохчийн мотт дика хууш волчунна ешарца, махражца, Ӏаморца гӀолехь карийра суна, цундела дайшка-наношка сема яйта цаьрга ала дара шуна, шайн чохь, шайн доьзалшка къаьсттина нохчийн мотт. ТӀаккха цул совнаха бераш кхузахь тхо ницкъ ма-кхоччу, царна ламаз дерг а, вай суннатехь догӀуш долу, доьшуш долу доӀанаш а, уьш а царна Ӏамийна ца Ӏаш, уьш царна шайн дахарехь хӀоразза кал догӀуш дуй, цаьрга леладайта, оцу тӀе тидам бахийтина, иштта цу тӀехь болхуш бу. Нохчийн матца доьзна гӀиллакх ду, гӀуллакх ду, дин ду, шадерг ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.